Estamos esperando el personaje que llegue aquí al encuentro de la pesca. Ojalá que ya estén llegando, porque esta segunda temporada de pesca se está poniendo más chévere, más animosas. La gente nueva que se está uniendo aquí a esta pesca. Ahí vienen, parece, ahí viene. Ahí están viniendo. Ahí viene el rey, el jefe. Mira, le viene serio, hermano, porque no lo traen moto ahí. ¿Mandé? También están invitados a la pesca también, grupo. Este grupo de 50 personas hoy día. Ahí viene la gente, vean. ¿No se pasaron largo? Sí, pasamos. ¿Pasaron? Sí. Yo le dije al chofer, vea esa gente, esa es la gente nueva a la pesca, vea. ¿Cansado? Ah, vea. Ay, con C. Con C, ahí está, hay colita ahí, vea. Vea la nueva gente de la pesca, ¿no? Sí, oiga. Oiga, y le digo a él, pues le pregunto yo, si usted se acuerda. Pero yo ya le dije todo, después le dije, la cocinera Chávez le dije. Mira que nosotros, antes yo tuve que coger el señor de la puerta, ¿verdad? El señor nos iba pasando Yo le digo demasiado. de que embarqué, le digo, compadre, voy a tal lugar. Mira, ya, yo le...